Tout moun ki ka kouté RVM, on bèl bonjou. On bèl bonjou a vandrèdi 16 jwen 2023. On bèl bonjou pou dézyèm pati-la é dènyé pati-la a lèson niméwo 12 la, Tanpon a Bondyé é mak a bèt-la. On lèson mwen sèten ki tchenbé lèspri an nou é ouvè zyé an nou. Sa ka fè pratikman dé simenn kè nou ka répété, nou konnèt li byen, i rèsté Apokalips 7, vèsé 2 é 3. É mwen vwè on dòt zanj ki té ka monté pa asi ovan é ki té tini tanpon a Bondyé la ki vivan. I hélé épi on lavwa ki fò pou sé kat zanj-la ki trapé otorizasyon dè fè latè-la é lanmè-la mal. Pa manyé latè-la, ni lanmè-la, ni sé pyébwa-la, pa fè sa avan kè nou maké épi tanpon-la fon a séla ki ka sèvi Bondyé an nou. É pou kè nou byen konprann é kè nou pa pran pon so, nou ka mandé Lèspri-la kléré nou. Papa, an jòdi vandrèdi-la, nou ka bout pou lèson-lasa, si papyé-la. Sé on ti mòso anplis kè ou kay mèt adan tou sa kè nou ja aprann. Nou pé di, sé on agouba èspirityèl. Adan tou sa kè ou ban nou manjé la. Kè nou paré vant a lèspri an nou a asimilé sa ki kay désann la, é kè i ban nou fòs an tout jan, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Adan liv a Ellen White, Témwanyaj pou sé légliz-la, volim 2, chapit 24, adan paj 179 la, mi sa kè nou ka li. Lè ou vwè kè pwotèstantizm-la ké éséyé dè kolé si pwisans women-la é dè èspiritizm-la, lè ou vwè kè anba présyon a sé twa alyansman-la, sé latè-la ki ansanm ké rifizé chak prensip dè konstitisyon a yo kon gouvènman pwotèstan é répibliken, lè ou vwè kè pou fin yo ké pòté alé sé érè-la é sé riz a papoté-la, alòs nou ké sav kè tan-la rivé, la ou vwè kè Satan ké fè dé biten méchan é dé mirak é kè lafen-la tou pré. Mé wi, lafen-la pé pa rété olwen, anlè fo i ké vini tou pré. É apré sa, i ké la. Sa rivé nou fasil menm dè obliyé kè dimanch-la sé jou a adorasyon a sé fòs lènmi-la. Adan sénaryo a liv a Apokalips-la, dimanch-la sé vréman on senbòl ki enpòtan. É poukisa? Poukisa? Paskè i ka révélé manman manman lanmè-la é sé prèv a lojik kouyonnè-la kè dragon-la tini. Chanjman-lasa a lwa a Bondyé, adan on sèl aksyon, ou ka vwè nati menm a rayisman-la kè dragon-la tini pou Bondyé. Pa gadé, pa gadé jan sa senp la, monchè. I ka kouyonné'w ho é fò. I fò adan sa. Dragon-la, sonjé sa, i chèché a pran plas a Bondyé adan kòsmòs-la, ka prézanté'y kon vré éritab-la, vré-la pou adoré, é ka di kè lwa a Bondyé i pa jis, é kè fò ou chanjé'y, lwa-la pa bon, i pa jis, fò ou chanjé'y. É gadé sa byen, gadé sa byen, dragon-la pa chanjé lwa-la nenpòt ki koté. Dragon-la i chanjé lwa-la an jonksyon a dékalòg-la. La ou vwè kè Bondyé idantifyé kon kréyatè-la é rédanmtè-la, sèl-la ki mérité adorasyon. Ou pé li sa adan Ègzòd 20, vèsé 8 a 11, Détéwonòm 5 osi, mé osi Apokalips 4, vèsé 11, Apokalips 5, vèsé 9, 13 é 14. Tini sa kè nou ja li, séla kè nou po li la, li yo. Non sèlman, mé non sèlman chanjman a lwa-la ka montré rayisman a dragon-la pou volonté a Sényè-la, ki vé di pou lwa a Sényè-la, mé sé osi mannyè-la kè i éséyé pran plas a Bondyé pou divini sila kè fo yo adoré la. Lèfèt dè simé chanjman a lwa-lasa pou touché tout moun, pou touché tout latè-la, sé té ké laviktwa ki sèten pou li. É tou sa kè nou li la, apré Témwanyaj pou légliz-la a Ellen White, ében, sé Angel Manuel Rodriguez ki ékri sa, adan liv-la, tit a'y sé Lafen a chiraj kòsmik la, wòl a sé mésaj a sé twa zanj-la, sé paj 53 é 54. É kréyòl-la ka palé byen ban nou, mwen byen enmé imaj-la ki dégajé dè sa. Lè ou vwè i ka di, Lèfèt dè simé chanjman a lwa-lasa pou touché tout moun, pou touché tout latè-la. Lè ou vwè ou ka simé, ou ka atann kè ou ké rékòlté. É simé, sa vé di simé toupatou. É sa ka fè an sonjé parabòl-la a Bondyé-la, lè ou vwè i ka simé pawòl-la, ola i ka tonbé, sèlon si ki tè kè i ka tonbé, èskè i ka pousé, kijan i ka pousé. Ében, li, i ka fè menm biten-la. É i ka sanm sa, an ka byen di, i ka sanm sa kè ta'y ka pousé pli vit. Paskè dapré mwen, dapré mwen ankò, sa pli fasil kè nou aksèpté sa Satan ka di nou, kè nou aksèpté pawòl a Bondyé. É sa ka fè an sonjé osi pawòl a Bondyé ki ka di, onlo hélé, on titak ki ka réponn, on titak ki éli. Annou kontinyé fè sèvèl-la réfléchi. Sé vré, nou ka viv, ka atann, é menm ka èspéré adan sé dènyé évènman-la ki ké fèt. Mé poukisa fo pa kè nou tonbé adan fanatizm? Fo nou fè atansyon pou nou pa tonbé adan sa. Ka di kè mi an tèl dat oben tèl dat, tèl biten ké fèt. Oben ka réfléchi, ka konté menm pli lwen ki sa ki révélé pou nou pa enspirasyon-la. É nou ka konprann kè sé enspirasyon divin. A ki sé danjé-la ki tini adan konpòtasyon-lasa? Adan sé tan-la ki pasé la, ka ki fèt la ou vwè kè dé évènman kè yo té ka atann pa fèt, i pa fèt kon dé ou twa té di kè i ké fèt? Alòskè fo pa nou tonbé adan sé danjé-la kè nou sòti di la, adan kèsyon-la kè nou sòti pozé la. Ki réyaksyon pou nou tini douvan séla ki ka di kè sénaryo an nou la parapòt a mak a bèt-la é pèsékisyon-la, i pa ka tyenn doubout? Parapòt adan ki éta latè-la yé konyéla? Poukisa kè lidé-lasa, menm si kè i ka parèt kè i tini bon sans, mé si ou byen gadé, an réyalité, i pa ni sans an pon jan? Apré tout, monchè, annou vwè jan sa kay vit menm, jan biten-la ka chanjé vit si latè-la, monchè. É sé vré sa kè tanpon a Bondyé é mak a bèt-la, yo totalman kont. Yo tini kantmenm sa an menm pwen. Pou pon yonn adan yo, sa pa ka fèt adan on bat zyé, adan on klaké dwèt. Non, pou risivwè tanpon a Bondyé, tini an tan, tini an péryòd ki ka pasé, la ou vwè sé lidé an nou la ka alinyé yo chak jou si limaj a Kris. É lè nou ka ékri sa, nou ka twouvé nou transfòmé paskè nou ka kontanplé. Sé la on lwa pou nati entélèktyèl-la é èspirityèl-la. Lèspri-la ka adapté piti a piti. Wi, piti a piti, i ka adapté si sé sijé-la, ki ka fè kè yo ka pèmèt li dè arèsté'y. É ou ka twouvé sa adan Gran Èspwa-la, chapit 34, paj 407, mé osi adan Trajédi a sé syèk-la, chapit 34, paj 488. Lè ou vwè nou ka kontanplé Jézi é kè nou ka plen lèspri an nou dè sa kè i ka aprann nou adan pawòl a'y, nou ka twouvé nou transfòmé ka sanm li. É sa ka pran tan pou kè karaktè-la dévlopé'y. Sa pa enki fèt konsa. Sé rèlasyon-la ki ka tchenbé la é ki séryé, sé èvè tan-la kè yo ka dévlopé'y. É sa ka pran tan. Lè ou vwè kè nou ka médité si lavi a Kris, Sentèspri-la ka aji adan sé lavi an nou la pou sélé an nou sé prensip a wayòm a Bondyé, adan préparasyon pou tès-la final la, la ou vwè sa ki an jé, sé ké lòd a Saba-la. Menm mannyè kè nou pa ka risivwè tanpon a Bondyé adan on ségonn, nou pa ka risivwè mak a bèt-la adan on moman nonplis. Sé akò-la kè nou ka fè chak jou, sé péché-la kè nou ka pran swen a yo, sé idòl-la ki kaché adan kè an nou, sé konpòtasyon ki pa krétyen la kè nou ka pran swen la, tou sa ka mennen a sè kè nou ka risivwè mak a bèt-la. Si nou pa ka gannyé si sé bout rèd a jòdi-la, sa sèten nou ké pèd pou sé gran chiraj a dèmen. Lè ou vwè kè mak a bèt-la, yo ké ban nou lòd-la dè pran'y. Kon Luther Warren té ni labitid dè di, prédikatè advantis-la, sa i té tini labitid di, sé kè sèl mannyè-la pou kè nou twouvé nou paré pou déviré a Jézi, sé dè twouvé nou paré é dè rèsté paré. A, mi on bèl déklarasyon pou fè nou réfléchi. É mwen ka ankourajé mwen menm, mwen ka ankourajé zòt, kè mwen priyé simenn-lasa, kè nou priyé simenn-lasa, pou kè Bondyé révélé mwen, pou kè Bondyé révélé nou tou sa ki pé fè baraj pou kè nou paré pou déviré a Jézi. Oditè a RVM, sé konsa kè nou ka bout pou lèson a simenn-la. Mwen té kontan kè zò pasé moman-lasa épi mwen, é ansanm nou ka priyé Papa Bondyé pou di'y mèsi. Papa, mèsi pou gran lèson-lasa, si tanpon a Bondyé la é mak a bèt-la. Si tini dé ou twa ki pa té paré pou tann sa, mé yo tann li, ni dòt ki woutann li, é sé pou nou sav kè tini on pyèj ki tann, kè lènmi-la tann, é kè i ka atann kè nou pri adan pyèj-la. I pé ké détann pyèj-la, i ké rété tann. A pa on pyèj a rat, sé on pyèj a lèspri, ka mélanjé vérité é érè, ka mélanjé sa pli mové ki sann é farin. Mwen pa sav si sé on mélanj a dé tan, mé sa fasil ki an dé tan twa mouvman ou ka bat pou lidé a'y. Ou pé démaré rèd, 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 é lagé Jézi pou Satan. Pa pran mélanj-lasa, paskè apré sa sé starter-w la kè i ké pijé, é bouji a'y ja la pou fè étensèl. Pa kawbiré pou'y, mé kawbiré pou Jézi. Pa diminyé pou Jézi pou akséléré pou Satan, mé diminyé si sa Satan ka pwopozé'w é akséléré si Jézi. Si jamè ou ka konstaté kè sé lèspri a'w ja koumansé pran, fè dèmitou on fwa menm. Sé on chimen a zakasa ki sé on sèl zakalakatéléman. I ka manti é i sé papa a manti-la. Fo kè sa klè pou nou kon dlo wòch. Tchouyé tou sa kè i ka pòté ban nou a kout wòch. Bondyé ké édé nou a vizé byen é a dépann tou sa kè i ka pann douvan nou kon i fo, byen menm. Pran swen a fwa an nou pou kè nou pa pran pann fwa. On bon lafwa adan tout pawòl a Bondyé, jou apré jou, simenn apré simenn, lanné apré lanné, kè nou rété solid, maré adan pawòl a Bondyé. Si tini on bengné démaré, sé adan lanmè san lanm a Jézi Kris pou nou plonjé, paskè la ou ké twouvé lanmou-la, lapè-la, on rafréchi pou lèspri a'w, pou kè tèt a'w pa chofé, é kè lòt-la pa vin titiyé lèspri a'w, ka chanté ba'w tout ti kwikwi a sikriyé, alòskè an réyalité sé on rapas voras, épi dispozisyon a on jako kè i pé répété chanté a sikriyé-la. O Papa, sé pou'w an ka chanté glwa, onè é louwanj pou pawòl a'w, pou sa kè ou aprann nou pandan tout simenn-la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.